தமிழ் நெஞ்சங்கள் அனைவருக்கும் வணக்கம். திருக்குறள் சாப்டர் தி பிளெஸிங் ஆஃப் ரெயின், குறள் நம்பர் 11. வானின்றுலகம் வழங்கி வருதலால் தான் அமிழ்தம் என்றுணரார் பாற்று. Explanation. By the continuance of rain, the world is preserved in existence. It is therefore worthy to be called ambrosia. Thirukkural Chapter The Blessing of Rain, குறள் நம்பர் 12. துப்பார்க்கு துப்பாய துப்பாக்கி துப்பார்க்கு துப்பாய தூவும் மழை. Explanation. The rain makes pleasant food for eater's race, as food itself thirst quenching drug supplies. Thirukkural Chapter The Blessing of Rain, குறள் நம்பர் 13. விண்ணின்று பொய்ப்பின் விரிநீர் வியனுலகத்து உள்நின்று உடற்றும் பசி. Explanation. If the cloud withholding rain deceive our hopes, hunger will long distress the secret spacious world. Thirukkural Chapter The Blessing of Rain, குறள் நம்பர் 14. ஏரின் உளார் உழவர் புயலென்னும் வாரி வளங்குன்றி கால். Explanation. If the abundance of wealth imparting rain diminish, the labor of the bird must cease. Thirukkural Chapter The Blessing of Rain, குறள் நம்பர் 15. கேட்பதுவும் கெட்டார்க்குச் சார்வாய்மற் றாங்கே எடுப்பதுவும் எல்லாம் மழை. Explanation. Rain by its absence ruin men, and by its existence restore them to fortune. Thirukkural Chapter The Blessing of Rain, குறள் நம்பர் 16. விசும்பின் துளிவீழின் அல்லாமற் றாங்கே பசும்புல் தலைக்காண்பு அரிது. Explanation. If no drop fall from the clouds, not even the green blade of grass will be seen. Thirukkural Chapter The Blessing of Rain, குறள் நம்பர் 17. நெடுங்கடலும் தான் நேர்மை குன்றும் தடிந்தெழிலி தான் நல்கா தாகிவிடின். Explanation. If clouds restrain their gift and grant no rain, the treasure fail in ocean's wide domain. Thirukkural Chapter The Blessing of Rain, குறள் நம்பர் 18. சிறப்போடு பூசனை செல்லாது வானம் வரக்குமேல் வானோர்க்கும் ஈண்டு. Explanation. If the heaven dry up, neither yearly festivals nor daily worship
will be offered in this world to the celestials. Thirukkural Chapter The Blessing of Rain, Kural number 19. தானம் தவமிரண்டும் தங்கா வியனுலகம் வானம் வழங்காதெனின். Explanation. If rain fall not, penance and alms deeds will not dwell within this spacious world. Thirukkural Chapter The Blessing of Rain, Kural number 20. நீரென்று அமையாது உலகெனின் யார் யார்க்கும் வானென்று அமையாது ஒழுக்கு. Explanation. When water fails function of nature cease, you say, thus when rain fails no man can walk in to disordered way.